¿Cuáles son los síntomas del soplo cardíaco? Los síntomas del soplo cardíaco solo se ven con algunos soplos cardíacos e incluyen una constelación de signos que sugieren una mala circulación. A menudo, el soplo cardíaco se diagnostica antes de que aparezcan los síntomas, ya que se puede escuchar fácilmente en un examen físico. Si los síntomas cambian o empeoran, es una señal de que el corazón está trabajando más y puede que sea el momento de considerar algunas opciones de tratamiento. Un cardiólogo supervisa la atención de un paciente con un soplo cardíaco. Los soplos cardíacos son cambios en el sonido del corazón causados por la forma en que la sangre se mueve a través de las válvulas del corazón. Muchos son inofensivos, y son simplemente variaciones naturales en la función del corazón. Las personas con soplos cardíacos inocentes, como se les conoce, por lo general no tienen ningún síntoma y el sonido cardíaco anormal se identifica y se observa durante un examen de rutina. En otros casos, un soplo cardíaco es un signo de un problema con una válvula en el corazón, que va desde un defecto congénito a una enfermedad, y el paciente desarrolla síntomas indicativos de un sistema circulatorio deteriorado. Algunos síntomas comunes de soplo cardíaco incluyen un tinte azulado en la piel, especialmente en las extremidades, junto con dificultad para respirar, respiración acelerada, dolor de pecho, mareos, fatiga, desmayos, venas del cuello agrandadas, falta de interés en los alimentos y venas del cuello agrandadas. Estos síntomas de soplo cardíaco están asociados con la lucha del corazón por hacer circular la sangre de manera efectiva. Las personas con soplos cardíacos peligrosos generalmente tienen dificultades para hacer ejercicio y pueden experimentar dolor e incomodidad cuando realizan actividades extenuantes o estresantes. En pacientes con un soplo cardíaco inocente identificado durante un examen, un médico puede recomendar algunas pruebas para aprender más sobre la función del corazón y para confirmar que el paciente está sano. También se puede aconsejar al paciente acerca de los síntomas del soplo cardíaco para que esté consciente de las señales de advertencia de un problema en desarrollo. Los pacientes que tienen un soplo cardíaco y síntomas también necesitarán pruebas para averiguar por qué el corazón tiene problemas para bombear la sangre normalmente, y se pueden considerar opciones de tratamiento como medicamentos y cirugía. Si bien puede ser aterrador recibir un diagnóstico de soplo cardíaco, es importante tener en cuenta que muchas personas viven vidas sanas y activas con soplos y, a veces, no son conscientes de ellas. Se puede consultar a un cardiólogo para obtener más información sobre un soplo específico y brindar consejos y recomendaciones para ayudar a que el paciente se mantenga saludable. A los pacientes también les puede resultar útil hablar con otras personas con soplos para aprender más sobre cómo vivir con un soplo cardíaco y sobre cómo enfrentar los síntomas del soplo cardíaco.